Fakatulou atu, fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, ka ko e Palesiteni Mālōlō ʻa e Misiona Tonga, Faifekau Sione Kakala Moala, mo haʻa taki lotu. Pea ʻoku ou kole ke ʻuhinga atu ʻa e fakahoko fatongia ni, he fakatapu ko ia. Kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e talitali māfana mo fiefia ki ha laumālie pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope ki he polokalama vahevahe lēsoni ʻo e uike ni. Talitali lelei foki ki he ongo tangata ni, ki he tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e Palōfesa Sunia Fukofuka. Ongo tangata ʻoku ou lau ko e koloa pea mo e tāpuaki ʻa ʻeku maʻu faingamālie fakataha ai pea mo e kau fanongo ke tangutu pē ʻo ʻutu pea mo vahevahe ʻamanaki ke fai. ʻI he teuteu ki he lēsoni ʻo e uike ni, naʻa ku nofo fakakaukau ki heʻetau ngāue ʻoku fakahoko. Pea ʻoku moʻoni pē ko ʻetau ngāue ʻoku fakahoko ke ʻutu fakalaumālie ʻetau moʻui, pea tau fepoupouʻaki, ke fefakamālohia ʻetau tui. Ka naʻa ku fakakaukau ki he ʻata lahi ʻo e ngāue ʻoku tau fakahoko. Pea ko e ʻata lahi ko ia ʻoku fakalea ʻe Molitoni ʻo pehē, ko e ngāue ni ko e misinale laumālie. Te tau fepoupouʻaki fakalaumālie, ka ko e ʻata lahi, pea mo e fekau lahi, ko e misinale laumālie. Ko e talanoa pē ki he hiva, that I may humbly do my part to win that soul for thee. Ke fai hoku fatongia ha laumālie maʻau. Pea kiate au, ko e ʻata lahi ia ʻo e ngāue ʻoku tau fakahoko. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu ke kau e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻi he ngāue ni, pea ke ne huluhulu mo tataki ʻa e vahevahe ʻoku ʻamanaki ke mo hanga ʻo fakahoko mai. Pea ka ʻi ai ha tālanga ʻe tō ki tuʻa ʻi heʻetau felingiʻaki, mau kole ke mo hanga ʻo fakamolemole ange kimautolu. Kae kimuʻa ai, fakaafeʻi pē ʻa e tangataʻeiki faifekau, Sione Kakala Moala, ke ne tataki kitautolu ʻi he lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau punou he houa ʻoku mau ʻi ai, pea mo e loto hangamālie moʻoni ki ho ʻAfio. Hono taʻinga koā ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi monūʻia kuo mau lave monū ai, ko e haʻu tāfataha pē ia pea mei he ʻAfiona. Laka ia naʻe ʻikai tonu mo e fakafeangai, kae fakafetaʻi ki he kelesi fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻoku hulu faufaua atu ʻi heʻemau ngaahi tōʻonga moʻui. Mau fakamālō ko ha toe faingamālie ʻeni ʻe taha ke mau fai ai hono fevahevaheʻaki ʻa e talanoa melie hoʻo folofola. Mau fakaafeʻi Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai pea ke meʻangāueʻaki kimautolu, ke hoko e ngaahi moʻoniʻi folofola te mau vahevahe he houa ko eni, ko ha fakakoloa ia ki he ngaahi loto fale. Hapai atu Peni kae ʻumaʻā Sunia, pea mo e fevahevaheʻaki ʻo e houa ko eni. Mau manatua siʻi ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku nau fanongo mai pea mei he ope. Mau kole ʻOtua Māfimafi, ke ke hanga ʻo teuteuʻi haʻamau ngaahi loto takitaha ke hangē tofu pē ko e konga kelekele hono fā, ke tō mai ki ai ʻa e tenga moʻui hoʻo folofola, pea tupu ia, pea fua, pea toli ia ki he moʻui taʻengata. Fai tāpuekina kimautolu, fakataha pea mo e akoʻanga ko eni. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e faifekau. Pea kimuʻa pē ke tau ʻaʻa atu ki he lēsoni ʻo e uike ni, tuku ai pē muʻa ha taki miniti ʻe ua. Sunia, kamata mai koe, pea toki fakaʻosi mai he tangataʻeiki faifekau. Ha manatu ki he lēsoni kuo hili. Fakamālō lahi atu e pē eni ʻa e maʻu e faingamālie ke kau fakataha atu he ako folofola ʻo e houa ko eni. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e lotu, kae ʻatā muʻa e faingamālie ke kau atu ʻi he talanoa ʻo e folofola ʻo e uike ko eni. Manatu, tuku pē muʻa ke u lau atu ha veesi, pea toki fai ʻa e manatu. Sēnesi vahe 39, veesi 1 pea mo e 2. Pea naʻe ʻave ʻa Siosefa ki ʻIsipite, pea ko Potifā ko e matāpule ʻa Felo, naʻa ne fakatau ia ʻi he nima ʻo e kau ʻIsimēʻeli, pea naʻe ʻia Siosefa ʻa Sihova. Veesi hono ua ke u lau atu. Sēnesi vahe 39, veesi 20 mo e 21. Pea naʻe ʻave ʻa Siosefa ʻe heʻene ʻeiki ki he fale fakapōpula, ki he potu naʻe haʻi ai ʻa e kau pōpula ʻa e tuʻi. Pea naʻe nofo ai ia ʻi he fale fakapōpula, ka naʻe ʻia Siosefa ʻa Sihova. ʻOku ou mālieʻia ʻi he fakakaukau ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e taha eni ia e ngaahi pole ʻo e moʻui fakakalisitiane. Pea ko e pole eni. ʻOku ʻi fē nai ʻa Sihova he taimi ʻo e faingataʻa? Ko e pole ia. Pea ko e faingataʻa atu ʻete tali ʻa e fehuʻi ko ia, ʻoku ʻi ai e faʻahinga fakakaukau kapau ʻoku te faitotonu, kapau ʻoku te moʻui fakalotu, kapau ʻoku te tokanga ke tauhi ʻete Sāpate ke māʻoniʻoni, kapau ʻoku te lī ʻete vahe hongofulu, tokoni ki he kau uitou. ʻOku ʻi ai e faʻahinga fakakaukau ʻoku pehē ko e ngaahi ngāue lelei kātoa ko eni ʻoku totonu ke te toe anuanu ange ai ʻi he ngaahi tāpuaki ʻa e ʻEiki. Mālie kiate au e fakalea ʻa e ngaahi ongo veesi naʻa ku lau atu. Taimi naʻe fakatau pōpula ai ʻa Siosefa ʻi ʻIsipite, naʻe ʻia Sihova, naʻe ʻia Siosefa ʻa Sihova. Taimi naʻe ʻave ai ʻa Siosefa ki pilīsone, naʻe ʻia Siosefa ʻa Sihova. Ko hono fakalea ʻe taha, ko e ngaahi kovi kotoa pē naʻe aʻusia ʻe Siosefa, naʻe ʻia Siosefa ʻa Sihova. Fai leva e ngaahi fehuʻi ʻuluaki. Ko e hā koā e ʻaonga ʻete kei lotu, kapau ko e moʻui kona? Ko e hā e ʻaonga ʻete kei tauhi kia Sihova, kapau faingataʻa ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku te fehangahangai mo ia? ʻOku ou tui ko e pole ko eni ko e pole fakafoʻituitui. He ʻoku tau tali kehekehe kotoa pē ki he ngaahi pole ʻoku tau fehangahangai mo ia moʻui ko eni. Ko e meʻa eni ʻoku mahino kiate au. Ko e talaʻofa ʻa Sihova, ʻoku pehē ʻene talaʻofa, ko e moʻui te tau feʻao mo ia, ʻoku faingataʻa. ʻOku ʻikai ko ʻene talaʻofa te ne toʻo e faingataʻa meiate koe he hala fononga. ʻOku ʻikai ko ʻene talaʻofa te ne fakamaʻamaʻaʻi ʻa e kolosi ʻoku ke fuesia. ʻOku ʻikai ko ʻene talaʻofa ʻe hamolemole ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he pilikimi ʻoku fai. Ko ʻene talaʻofa te u ʻiate koe maʻu ai pē ʻo aʻu pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e talaʻofa ia. Lelei, mahamahaki, moʻui lelei, tuʻumālie, masiva. Tatau ai pē pe ko e hā, ko e talaʻofa ʻa Sihova ʻe ʻiate koe maʻu ai pē ʻo aʻu pē ʻo taʻengata. Ko e konga ia ʻi heʻeku sio ki he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, ʻoku ou māfana ai. Ko e fakakaukau, tatau ai pē pe ko e hā, ʻoku ou ʻaʻeva pē pea mo Sihova. Mālō. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻetau polokalama. Pea taimi tatau pē ʻoku ʻi ai ʻeku fakaʻapaʻapa lahi atu Toketā Peni Fukofuka, kae ʻumaʻā Toketā Sunia Fukofuka, ki he poto kuo fakanaunauʻi ʻaki kimoua, kae ʻatā pē muʻa ke u kau atu ʻi he ʻomi ʻa e talanoa melie ʻo e folofola ke tau ʻinasi ai. ʻOku ou fuʻu fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito, ko e fakafoki kitautolu ki he tohi Sēnesi, ko e tohi ia ʻo e ngaahi meʻa ʻo e kamataʻanga. Pea lava ke tau sio ai ki he tukuʻau mai ʻa e fononga e faʻahinga ʻo e tangata, mo e ngaahi tuʻunga takitaha, pea lava ke huluʻi mai ai ʻa e ʻata ʻo e ʻOtua ʻoku fai ki ai ʻetau tauhi mo ʻetau lotu. ʻA e founga ko ē ʻo ʻene kumi mai. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe taumuʻa ia ʻe mahuʻinga ki he ʻOtua, ka ko e sipi naʻe mole ke fakafoki ki ʻapi. Pea ʻoku lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku fai e manatu melie ki ai. Kae tuku ke u hao atu pē he tohi Sēnesi vahe 21 veesi 14 ki he 16. ʻA e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ou kumuni ia ko e mataʻikoloa ia ki heʻeku fai fatongia. Naʻe folofola ange ʻOtua, ʻEpalahame, fanongo ki he meʻa ʻoku tala atu ʻe ho mali, pea ke fai ki ai. ʻOua ʻe mamahi ho loto, koeʻuhi ko hoʻo kaunanga pea mo ho foha. He te u langa ʻa e puleʻanga koeʻuhi ko ho foha. Pea pehē leva he lekooti, ko e maʻa hake ko e hengihengi ʻaho, ko e ʻuluaki meʻa ia naʻe fai ʻe ʻEpalahame, ko e teu e fononga, pea ko e fononga faingataʻa. ʻIkai ke toe ʻilo pe toe fai ha felongoaki. Mahuʻinga ka au e tui ko ē ʻa ʻEpalahame ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi hina vai pē mo e foʻi mā naʻe ʻoange ki heʻene kaunanga pea mo hono foha. Pea tau fehuʻi, he Tamai taʻeʻofa, hā e meʻa naʻe ʻikai ke fakafonu ai ha fuʻu uta, he ʻoku lau ʻaho fononga, ka koeʻuhi ko ʻene falala ki he ʻOtua, ko ia te ne hoko atu ʻa e tauhi ʻo e fononga. ʻOku ou tui pē ʻe ongo tehina he houa ko eni, ko e faʻahinga tui eni ʻoku totonu ke tau maʻu ʻi ha kuonga mo ha ʻaho ʻo hangē ko ia ʻoku tau moʻui ai. ʻUluaki, ʻofa mai ʻo fakamuʻomuʻa e fekau ʻa e ʻOtua. ʻOua te tau toe fakatoloi, ka ko ha ngāue ke tau fai ʻo hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. Ko e tama ko ē, ko e ʻapongipongi, ko e tama fakatuʻutāmaki. He ko e ngāue mo e fili ko ē totonu ke tau fai he ʻaho ni, tau falala tautolu ki he tama ko ē ko ʻapongipongi. Pea toki fokotuʻuna e ngāue ia ko ē ʻa ʻapongipongi, pea aʻu ki ha taimi ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Tau moʻui ʻo hangē ko hotau ʻaho fakaʻosi pē ʻaho ni. Pea tau ʻai e tui mo e falala ke nofo taha pē ki he ʻOtua, pea fakamuʻomuʻa ʻoua toe ʻi ai ha meʻa ke fakauouaʻi ʻaki ʻa ʻetau fakafeangai ʻoku fai. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, mālō ʻaupito Sunia, ʻa e manatu lelei ki he lēsoni kuo tau situʻa mei ai. Tau hoko atu ki he talateu ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, Siosefa, ko e pilinisi ʻo ʻIsipite. Fakamaʻunga lēsoni he tohi ʻa Sēnesi, vahe 41, veesi hono 41, pea tuku ke u lau. Pea pehē ʻe Felo kia Siosefa, Vakai, kuo u fakanofo koe he ʻaho ni ki he fonua kotoa pē ko ʻIsipite. Ko e talanoa e kaka ʻa Siosefa, ko e talanoa mālie moʻoni, talanoa ifo ki he fanongo. Pea mei hono fehiʻanekinaʻi pē hono fanga tokoua, pea mei he luo naʻe lī ki ai, ki he fale ʻo Potifa, ʻalu mei ai ki ʻapi pōpula, pea ne fakaʻosi pea mei ʻapi pōpula ko e pilinisi ʻo ʻIsipite. Pea te tau lau pē ʻo pehē ko e vahe 42, vahe 43. Ko e talanoa pē ia hokohoko atu ai pē ʻo e kaka ʻa Siosefa. Ka ʻikai ʻaupito, ʻoku ʻikai ko e fakamaʻunga ia ʻo e hokohoko atu e talanoa he moʻui ʻa Siosefa. Ko e hokohoko atu e talanoa he moʻui ʻa Siosefa, ko e talanoa ia fekauʻaki pea mo e fakatomala, pea mo e fakamaau, pea kanoni ʻaki ko e kelesi, pea mo e ʻofa. Ko e fetongi ʻaki ʻa e lelei, ʻa e kovi, pea mo e meʻaʻofa moʻui, neongo naʻe tonu ki he mate. ko e hokohoko atu ia ʻa e talanoa ʻi he moʻui ʻa Siosefa. Pea ʻikai ke u toe toʻo e taimi, te tau hoko atu ai pē ki he fehuʻi ʻuluaki ʻo e ʻaho ʻuluaki ʻo e lēsoni. Tangataʻeiki faifekau, fakamolemole, ke ke talanoa mai angē ki he kaka ʻa Siosefa, ke ne makape ʻi ʻIsipite mei he pilīsone ki he tuʻunga fika ua māʻolunga taha ʻi ʻIsipite, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Kapau te tau kiʻi foki siʻi pē ki he veesi 33 ki he veesi 36 ʻo e vahe 41. Ko e foʻi ngāue fakatuʻutāmaki eni naʻe fili ʻa Siosefa ke ne fai. Mahino e misi ko ē ʻa e tuʻi, pea naʻe fiemaʻu ia ke fai hono fakaʻuhingaʻi, full stop ai. Ka ko e meʻa ko ē naʻe hoko he veesi 33 ki he veesi 36, naʻe toe fakalaka atu ʻa Siosefa ia, ʻo ne toe ʻoatu ʻe ia e foʻi faleʻi ki he tuʻi, ki he meʻa te ne fai. Sai, ʻoku ʻikai ke tali noa ia ʻe heʻene ʻAfio ia ha faʻahinga faleʻi naʻe ʻikai ke ne kole ki ai. Ua ki ai, ʻoku ʻikai ko ha tokotaha faleʻi ʻa Siosefa ia. Ko hai ia? Ko e kiʻi motuʻa pē ia naʻe nofo pōpula. Kotoa, kotoa e ngaahi ʻuhinga ko eni te tau fehuʻi, ʻoku ʻi ai ha ʻamanaki, ʻo hangē ko e meʻa ʻoku ke lave ki ai Peni, ke ʻalu ʻo aʻu ki he lakanga fika ua māʻolunga taha ʻi he puleʻanga mo e fonua. Ko e meʻa ko ē ʻoku fakaʻohovale, he ʻoku ou fakakaukau au ʻe folofola atu e tuʻi, haʻu ha sōtia, puke atu e kiʻi motuʻa ko ena toe fakafoki ki pilīsone. Ka u lau hifo au e lau e folofola, talamai e veesi 37. Pea naʻe lelei ʻa e meʻa ko ia ʻi he ʻao ʻo Felo mo e ʻao ʻo hono kau nofoʻanga kotoa pē. Sio ki he mālie e talanoa. Pea ko e meʻa ko ē naʻe hoko, naʻe pehē ʻe he tuʻi, ko koe tama totonu koe, ʻoku maʻu e poto fakapotopoto, ke fai e foʻi ngāue lolotonga e taʻu ʻe fitu, mahutafea e fonua, ke fai ha tokonaki ʻo ha meʻatokoni ke hoko mai e taʻu ʻe fitu ko ia honge, ʻoku fiemālie mo mahu pē fonua. Hā e meʻa naʻe fai, sio ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻe he tuʻi. Ki he kiʻi tama ko ē naʻe nofo pōpula, kiʻi tama naʻe ʻikai ko ha faleʻi. Talamai naʻe hanga ʻe he tuʻi he veesi 42, pea naʻe toʻo ʻe Felo hono mama mei hono nima, ʻo ne ʻai ia ki he nima ʻo Siosefa. Hangē pē eni ha sila ke silaʻi ʻaki ʻa e fakamoʻoni huafa ki ha tuʻutuʻuni ke fakahoko. Hangē ha momoi atu hono mafai kia Siosefa. Hoko atu e veesi, ʻo ne fakakofu ʻaki ia ʻa e ngaahi kofu lelei. Pea ko e ngaahi kofu lelei ko eni, ko e fakaʻilonga ia ʻoku ne kau atu ki he lakanga pule ʻi he puleʻanga pea mo e fonua. ʻOku ʻi ai e kau taki lotu, ʻoku ʻi ai honau kahoa, pea ʻoku tala ʻe he kahoa ko ia ʻa honau lakanga mo honau mafai mo e tuʻunga ko ia. Pea ne ʻai ʻa e kahoa koula ki hono kia. Ko e kahoa ko ia ʻoku ne hanga fakahaaʻi ʻoku kau ia ki he kau houʻeiki, ʻeiki sia, ke fai hono fakaʻapaʻapaʻi ʻi he puleʻanga mo e fonua. Naʻe anga fēfē koā? He ko hotau natula, ke tau aʻu ki ha tuʻunga ʻoku māʻolunga. Ka siʻi nofonofo pē kiʻi motuʻa ko ē, come from nowhere. Pea kuo ʻave ia ki he langilau. Ko e fehuʻi, naʻe anga fēfē. Pea ʻoku talamai leva ʻe he tohi ko ia ʻa Sēnesi 41 veesi 38 mo e 39. Pea pehē ʻe Felo ki heʻene kau tamaioʻeiki, he te tau faʻa ʻilo ha tokotaha ʻo hangē ko eni, ko e tangata ʻoku ʻiate ia ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea pehē ʻe Felo kia Siosefa, ko e meʻa ʻi he fakahā ʻe he ʻOtua kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku lelei mo poto ʻo hangē ko koe. Ko e fakapulipuli eni. Teʻeki ai, sio ki he talaloto ʻa e fuʻu tuʻi hīteni, hūfanga he fakatapu, neongo pē kuo ne hanga ʻo ʻafioʻi e ʻOtua moʻui. Teʻeki ai ke u mamata au ha taha kuo fonu laumālie ia pehē ʻa ʻene moʻui. Pea koeʻuhi ko e fonu laumālie ia hoʻo moʻui, kuo ke maʻu ai ʻa e ngaahi meʻa fakahā mei he ʻOtua, ʻoku makehe mo mahulu atu ʻa e poto ko ia. Pea ʻoku ou pehē, ko e tangata totonu koe ke fakanofo ki he lakanga fika ua ia kiate ia. Koloa, ʻa e fuʻu koloa ko eni. Pea ʻoku hangē pē ko e kiʻi lea pē ʻoku ou faʻa ngāueʻaki. Toketā Peni Fukofuka, ʻetau kei fai fatongia ʻi Tonga. ʻIkai ke u tui au ʻoku totonu ke tau lele holo ʻo tuli e lakanga. Tau teuteuʻi ʻe kitautolu kitautolu ke haʻu e lakanga mo ʻene fiemaʻu ʻo sio mai ē, ko e tama ko ē, ʻoku ʻi ai e nāunau ko ē ʻoku ou fiemaʻu ki he lakanga ko ia. Ka ko e nāunau mei fē? Ko eni ia. Ko e Laumālie ʻo Sihova. Fakanāunauʻi. Pea ko e lēsoni ia ʻoua naʻa ngalo. Ko e kau mai ʻa e ʻOtua, te ne fakaaʻu hotau taʻeaʻu, fakakakato hotau taʻekakato. Fakatauange pē ʻoku kiʻi ofiofi atu ʻa e fakakaukau ko ia ki he fokotuʻu fakakaukau kuo ʻomai. Mālō ʻaupito. Mālō pē tangataʻeiki faifekau. Sunia, fakamolemole. Talanoa mai angē ki ha ngaahi founga ʻoku malava ai ʻa māmani ʻo sio kia Kalaisi ʻi heʻetau ngaahi moʻui fakaʻaho. Fakamālō lahi atu ē Peni ʻa e fehuʻi, pea fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau ʻi he talanoa mai he ngaahi veesi. Ko e ngaahi veesi ia naʻe toʻo ke hoko atu pē ki ai ʻa e tali. Te u lau atu pē veesi ʻe ua kuo lau mai ʻe he faifekau e veesi ʻe hono tolu. Ka ko e veesi ʻe ua te u lau atu, Sēnesi vahe 39 pea mo e veesi 3, ko e talanoa eni kia Potifa. Pea naʻe mamata ʻa e ʻeiki ʻa Potifa ʻi he ʻiate ia ʻa Sihova, pea mo e fakamonūʻia ʻa Sihova ʻa hono nima, ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ne fai, pea hoko ai ko hono hiki ʻa promote ʻa Siosefa. Ko e talanoa ko ē ki he pule pilīsone, Sēnesi vahe 39 pea mo e veesi 23. Naʻe ʻikai vakai ʻe he tauhi fale fakapōpula ki ha meʻa ʻe taha naʻe ʻi hono nima, koeʻuhi naʻe ʻiate ia ʻa Sihova. Koeʻuhi naʻe ʻiate ia ʻa Sihova. Ka ko e veesi hono tolu ena kuo lau mai. Pea veesi hono tolu naʻe lau ko ē ʻe he faifekau, he te tau faʻa ʻilo ha tokotaha ʻo hangē ko eni, ko e tangata ʻoku ʻiate ia ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e kau hīteni eni ʻe toko tolu. Sai, kiʻi puipuituʻa pē ki ʻIsipite. Ko e ʻotua, ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite, ʻoku tipeni pē he sōsi ʻoku ke lau. ʻE lele pē mei he ngaahi ʻotua ʻe 1400 ʻo ʻalu ki he ngaahi ʻotua ʻe 2000 tupu. ʻA e ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite. Pea ʻoku ʻi he ngaahi ʻotua ʻo ʻIsipite, ko e ngaahi ʻotua ko ē ʻoku ʻilo lelei, again, ʻe tipeni pē pe ko hai ʻoku ke lau ke fakataukei ki ai, ma toko nima, toko fitu, toko hiva. ʻE ngaahi ʻotua ko ē ʻoku ʻilo lelei pea hoko leva nautolu ko e ngaahi ʻotua ʻo e fonua ʻo ʻIsipite. Ka ko e ngaahi ʻotua kātoa ʻo ʻIsipite ʻoku ʻova he 2000 tupu. Pea ko e fehuʻi leva, ʻOku anga fēfē ʻa e sio ʻa e kau hīteni, ʻoku ʻi ai pē ʻenau ngaahi ʻotua ʻoku nau tauhi ki ai. Ka ʻoku anga fēfē ʻenau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e ʻOtua moʻui, ʻoku moʻui ʻia Siosefa, pe ʻoku nofo ʻia Siosefa. ʻOku tui mahalo ko e fehuʻi ia. Fele pē ngaahi ʻotua ʻIsipite. Ka ko e hā koā e meʻa naʻe makehe ai pē ʻa e ʻOtua ʻa Siosefa naʻe lotu ki ai mo ʻenau ʻilo. ʻOku lahi e ngaahi tali ia ke fai ki ha talanoa. Tuku pē muʻa ke u toʻo pē tali pē taha. Ko e tali ko ē ʻe toʻo ia pea mei he taimi naʻe fehangahangai ai ʻa Siosefa pea mo e hoa ko Potifa. ʻA e tali ko ia. Pea ko e fehuʻi, ko e tuʻu ko ē e veesi, ʻoku pehē ʻe Siosefa ki he hoa ko Potifa. ʻE anga fēfē ke u fai ʻa e hala ko eni ʻi he ʻao ʻo Sihova? Ko e fehuʻi ia. ʻE anga fēfē? Naʻe ʻilo pē ʻe Potifa ia ʻi he ʻaho ko ia ʻoku ʻi ai e ʻOtua makehe ʻoku moʻui ʻia Siosefa. He kapau naʻe tui ʻa Potifa ʻoku moʻoni e mali, hono mali, naʻe tāmateʻi ai pē ʻa Siosefa ko e pōpula. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hano faingamālie. Ka koeʻuhi naʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻeiki ko eni ʻo tāmateʻi ʻa Siosefa, kae ʻave ʻa Siosefa ia ki pilīsone. Mahino, ʻoku ʻosi ʻilo he ʻeiki, ʻoku loi hono hoa, ʻoku ʻilo he ʻeiki, ʻoku moʻoni ʻa Siosefa. So, ko e taimi ʻoku ou sio ki he fakamāʻopoʻopo ʻo e talanoa ko eni ʻo Siosefa ʻi he fakakaukau anga fēfē hono ʻiloʻi he kau hīteni ʻa e tuʻi, ʻa e ʻOtua ʻa Siosefa. ʻE fakamāʻopoʻopo ʻaki pē ʻa e faitotonu ʻa Siosefa, tatau ai pē pe ko e hā. Faitotonu pē. Pea ʻoku ou fakamālō ki he fakalea ʻe he faifekau. Te fakanaunauʻi kita ʻia Sihova, pea toki haʻu pē faingamālie ʻo tulimui mai ʻia kita. ʻOku ou fakamālō ki he fakalea ko ia. Ka ko e fakanaunau ko ia, ko e hā e fakalea ʻo e fakanaunau ko ia? Ko e ʻilo pau, ʻoku mahino kia Siosefa, tatau ai pē fē tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻene moʻui, ʻoku ʻi ai ʻa Sihova. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe tō ai ko ē ʻene lea, ʻe anga fēfē ʻeku fai ʻa e kovi ko eni ʻi he ʻao ʻo Sihova, ʻe anga fēfē. Ko hono fakalea ʻe taha, te u faitotonu maʻu pē, he ʻoku ʻi ai ʻa Sihova ʻi he feituʻu kotoa pē. Ko hono fakalea ʻe taha. Sai, ʻoku ʻi ai e talanoa ia ʻe taha ʻoku ne toe hanga fakamanatu mai kiate au, ʻa e nānunga ʻo e talanoa ko ē, ʻa e huʻunga ʻo e talanoa ʻa Siosefa, ko e talanoa ko Taniela. Taniela vahe 1 pea mo e veesi hono 8, ʻoku pehē lau ʻa Taniela. Pea naʻe fakapapauʻi ʻe Taniela ʻi hono loto, ʻe ʻikai te ne fakaʻuliʻi ʻe ia ia. ʻE fakapapauʻi ʻi hono loto, ʻe ʻikai te ne hanga ʻo fakaʻuliʻi ʻe ia ia. Ko e foʻi fakakaukau tatau pē. Maʻu pē ʻe Siosefa, toe maʻu pē Taniela. Pea ko ʻena talanoa, ʻoku natula tatau pē ʻena talanoa. Pea ʻafio ʻa e ngaahi tuʻi hīteni ki heʻena faitotonu, pea mahino ki he ngaahi tuʻi hīteni ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua moʻui, ʻoku hū ki ai ʻa e ongo pōpula ko eni. Pea naʻa na hanga ʻo ʻave ongo pōpula ko eni ki he ngaahi tuʻunga māʻolunga ʻi he puleʻanga ʻoku nau ʻi ai. Ko e faitotonu, tatau ai pē pe ko e hā. ʻOku lahi e ngaahi tali ia. Tuku pē muʻa ke u fakamāʻopoʻopo ʻaki e lau ʻa Kalaisi. Mātiu vahe 5 pea mo e veesi hono 16, ʻoku pehē ʻe Kalaisi, tuku ke ulo hoʻo maama. Ko e fakalea ia. Ko e hā e ʻuhinga ulo e maama? ʻOku ʻikai ko e malanga ʻetau ngutu, ka ko e lea hotau ʻulungaanga. Tuku ke ulo hoʻo maama ʻi he ʻao ʻo e kakai, koeʻuhi ke nau mamata ki hoʻomou ngaahi ngāue lelei, pea fakamālōʻia ʻa hoʻomou Tamai ʻa ia ʻoku ʻi he langi. Ko e fakamāʻopoʻopo ia. Ko e faitotonu, fai ʻosikiavelenga ʻi ha ngaahi ngāue ʻoku ʻomai kiate kita. ʻOku ʻikai lava ʻo tanu ʻa e ngāue lelei ʻa e kakai ʻa e ʻEiki. Pea tuʻulā hoko ʻa e feituʻulaʻā mo e taimi ke funuhi ai ʻe he ʻEiki ʻene kakai ʻo fokotuʻu ki he ngaahi lakanga kuo fakanaunau mo teuteuʻi kinautolu ki ai. Ko hono tuʻulā hoko hono taimi ʻe hoko ia. Pea toki ʻeʻe atu ai ʻa e maama ʻa Kalaisi, ʻo ʻilo ʻa e māmani kotoa pē, ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku nofo ʻi heʻene kakai. Mālō ʻaupito pē. Mālō ʻaupito Sunia, mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau, pea ko e ʻosi ia ʻa e konga ʻuluaki ʻo e uike ko eni. Te tau hoko atu ki he konga hono ua. ʻE tangataʻeiki faifekau, fakamolemole muʻa ka ke talanoa mai, ē. ʻOku ʻi ai e foʻi afo ia he lēsoni, ʻi he tohi ʻa Sēnesi ko e fakaleveleva ko ē ʻa e ʻOtua. Meʻa pango pē ko ē ke tau nofo ai ʻetau ako lēsoni. Ka ko e fehuʻi ko eni, fekauʻaki pea mo e tokateu ʻa e ʻOtua ki he kahaʻu. Pea ko e mahalo ko e foʻi lea ʻoku tau faʻa fakatonga ki ai ko e fakapalovidenisi. Neongo pē ʻa e ngaahi kovi ʻoku fai ʻi he faʻahinga ʻo e tangata. Ka ke fakamatala mai ange, fekauʻaki pea mo e tokateu ko ia. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Kapau te tau sio ki he talanoa ko ē ʻoku lēkooti ʻa Sēnesi vahe 37, ʻo fakafehoanaki mo e tohi ʻa Sēnesi vahe 42, ʻoku meimei ko e taʻu ʻe 20 ʻa e vā mamaʻo e meʻa naʻe hoko ʻi he vahe 37 pea mo e vahe 42. ʻOku ʻi ai e tefitoʻi moʻoni ʻoku ou mahuʻingaʻia ai. ʻOku ou pehē ko Siosefa, ko e tangata maʻu foaki meʻaʻofa meia Sihova. Pea naʻe totonu leva ke hoko e foaki ko ia ke māmangia e loto fale ʻo e fāmili. Ka tau sio ki he meʻa naʻe hoko. Kuo hanga mai leva ʻa e ngaahi kupukupu fekauʻaki ʻo e fanga taʻokete ko eni mo e fuʻu loto tāufehiʻa ke nau feinga ʻi he ngaahi founga kehekehe ke taʻofi, ke ʻoua naʻa hoko ʻa e moʻoni mo e maama ko ia naʻe ʻomi ʻe Sihova. Pea te u fakatātā ʻaki pē, fakamatala atu ko ē ʻe Siosefa ʻa e ngaahi fuʻu koane, kuo punou e toenga ʻa e ngaahi fuʻu koane ko nautolu ia ki heʻene ngaahi fuʻu koane. Pea ko e fehuʻi ko ē naʻe hanga he kau tama ʻo fai, ʻoku tala mai he kiʻi kupuʻi lea, ko e moʻoni te ke pule kiate kimautolu? ʻO tangata, ʻoku haʻu e fakakaukau kia au, naʻa ko ha kiʻi foʻi ʻasenita fakapulipuli eni ia ʻoku kei kele honau loto. Ko Sēkope, ko e fika ua ia naʻe ʻikai totonu ke ne maʻu ʻe ia e tāpuaki e foha lahi. Pea ko eni ia ʻoku toe ʻofa ʻuʻu ia ʻo makehe ange kia Siosefa. Ngalingali ʻe toe hoko e meʻa tatau, ke ʻomi e tāpuaki ia ko ia ke ʻinasi ē. Pea ko e tui ko e ʻuhinga naʻa nau pehē, te ke pule koe ia. ʻE fēfē lahi, mautolu ʻene lalahi, ko hai koe, ē? ʻA e foʻi fakakaukau, ē? Ka tau sio ko e folofola kuo fai ʻe he ʻOtua, kuo pau pē ke hoko ia. Pe ʻe aʻu ki fē ʻetau feinga ke fakangata. Ongo tangata, ʻoku ʻi ai ʻetau lea ʻoku pehē, ʻoku mate pē Tonga he ngāue ʻa e Tonga. Ka te u ʻomi ke ofi ange kia tautolu, ʻoku mate pē ʻa e tokotaha ʻAhofitu he ngāue ʻa e tokotaha ʻAhofitu. ʻIlonga ha taha kuo ne maʻu foaki meia Sihova ke māmangia ai hotau kiʻi funga vaka. ʻOku ou lea atu he houa ko eni, ʻoua naʻa tau hangē ko e fanga taʻokete ko eni ʻo Siosefa. Ke tau feinga, ke tau hanga tāmateʻi e foʻi maama ko eni, ko eni ʻoku ou tala atu, tuku ia, ʻe hoko ia ko ho mala. Pea ko ʻeku lea, tefito pē he talanoa ko eni. Ka tau sio ki he foʻi fakakaukau, ko e tamai naʻa ne kamataʻi, naʻa ne talaange, Ko hoʻomou toe fesiosiofaki, pea fai mo mou feinga ki ʻIsipite ke ʻomai haʻatau meʻakai. ʻIkai ke ne lavelaveʻiloa, ko e foʻi fakakaukau kuo ne fokotuʻu atu ʻe iku ki he fakalelei ʻo e meʻa naʻe maumau. Pea ko ʻenau aʻu atu, hanga ʻe Siosefa ia ʻo fakatokangaʻi nautolu. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ko e teuteu ko ē ʻa Siosefa, naʻe ʻikai ke hanga ai ʻe hono fanga taʻokete ʻo fakatokangaʻi. Talamai naʻe ʻoange hono hingoa faka-ʻIsipite, ʻoange hono mali ko e ʻIsipite, mo hono teuteu ko e teuteu faka-ʻIsipite. Ē? Pea ko e fai ko ē fakafehuʻi. Talaange ʻe Siosefa, ʻoku ou tui ko e fuʻu kau asiasi moutolu. Kuo mou haʻu ke fakasiosio ko hoku fonua, ke mou foki, pea mou fokotuʻutuʻu ke mou ʻomai ke liua. Talaange kau tama, ʻikai, ko hai naʻa ne talaange kia Siosefa, ʻikai, ko e fāmili ʻo mautolu ko e toko 12. Ē, ko ʻemau tamai ʻoku nofo atu mo e siʻi taha, pea ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke kei ʻi ai. Ē, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ki he tama ko eni ʻoku nau talanoa ki ai. Ē, ka tau sio ki he talanoa, hā e meʻa naʻe hoko, naʻa nau punou kotoa kia Siosefa. Ki he fakakakato ʻa e maama ko ē naʻe totonu ke nau maamangia he vahe 37. Ka koeʻuhi ko ʻenau feinga ʻanautolu ke taʻofi ʻa e finangalo ʻo Sihova mo e meʻa kuo ʻomai ke fai ʻaki ʻa hono fakaakeake mo e fakafoʻou ʻa e fāmili, pea naʻa nau iku ai pē ʻo fakakakato ia ʻi he vahe 42, talamai naʻa nau punou kotoa kiate ia. Pea ko ʻenau fepehēʻaki eni. Pehē ʻe kau tama, ko e meʻa naʻa tau fai, pea ko e meʻa eni ʻoku tau fehangahangai mo ia. Taʻu ʻe 20. Taʻu ʻe 20, kuo toki ʻā honau fofonga, pea nau ʻiloʻi ko e meʻa naʻa nau fai, ko e meʻa ʻoku kovi, pea ko hono nunuʻa eni, ʻa eni ʻoku nau fehangahangai pea mo ia. ʻE fāmili houʻeiki fanongo, ko e tuʻo fiha hono hanga ʻe he ʻOtua feinga ke fakaʻāki ʻa ʻetau sio mo ʻetau vakai fakalaumālie, ka ʻoku tau kei tali pē ke maʻuloloa hangē, pea fakafetaʻi ka hoko mai hono fakaʻāki kitautolu ʻoku tau kei maʻu ʻa e faingamālie, naʻa toki fakaʻāki kitautolu kuo kelekele ki he kelekele, ko e efu ki he efu. Pea ʻoku ou tui pē ʻe ongo toketā ʻi he houa ko eni, ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku ou loto ke u vahevahe atu. ʻIkai ke u hanga ʻo ʻomai fakaikiiki e talanoa, ʻoku ou tui ko e kau lau folofola kotoa pē kitautolu, ka tau toʻotoʻo mai pē konga ʻe lava ke ʻaonga ki heʻetau moʻui mo e hoko atu ʻetau fononga. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Sonia, hoko atu ai pē. ʻE talanoa mai angē ki he fakakaukau ʻo kapau ʻoku te fai ha kovi, ē? He Sonia, ē? ʻE toe foki mai pē ʻo ouau ʻiate kita. ʻOku anga fēfē ʻa e hū ʻa e fakamolemole ʻa Kalaisi ʻi heni? Fakamālō atu ʻe Peni ʻa e fehuʻi pea fakamālō atu ki he faifekau, ʻoku meimei manavahē. He ʻosi ʻa e talanoa ʻa e faifekau. Ka tuku pē muʻa ke u foki mai ki he fehuʻi, tuku pē muʻa ke u lau atu e ngaahi veesi, ke māʻopoʻopo atu e ngaahi veesi kimuʻa ka toki fakatalanoa. ʻOku konga ua e fehuʻi. Te u lave ki he konga ʻuluaki, ke talanoa mai ki he fakapapau, ki he fakakaukau, kapau te fai ha ngāue kovi, ʻe toe foki mai pē ʻo ouau ia kita. Ua e fakakaukau, what goes around comes around. So Sēnesi vahe 37 veesi 22, pea pehē ʻe Lūpeni kiate kinautolu, ke ʻoua te nau tāmateʻi ʻa Siosefa, ʻoua naʻa lingi toto, ko e fakalea ia, hoko atu e veesi ia. Pea taimi ko ē naʻa nau tō ai ko ē ki pilīsone ʻi ʻIsipite he nau ʻuluaki feʻiloaki ko ē pea mo Siosefa, Sēnesi vahe 42 veesi 22, pea lea ʻa Lūpeni kiate kinautolu ʻo pehē, ʻIkai ne u lea kiate kimoutolu ʻo pehē, ʻoua naʻa mou fai ha hala ki he tamasiʻi, ka naʻe ʻikai te mou tokanga. Ko ia vakai, ʻoku ʻeke foki ʻa e totongi ʻa hono toto. Ko e fakakaukau ia, ʻe haʻu mei ai e fehuʻi ko ia. Te u lau atu mo ha kiʻi veesi ʻe taha, Kalētia vahe 6 veesi 7 ki he 8, ʻoua naʻa kākaaʻi ʻa kimoutolu, ʻoku ʻikai fai faʻa kākā ʻa e ʻOtua, he ko ia ʻoku tūtuuʻi ʻe he tangata, ko ia te ne utu foki. ʻOku lahi e taimi ʻoku te sio ki ha taha ʻoku tō ki ha faingataʻa, pea te fakakaukau, ko e tautea ena ʻa e ʻOtua kiate koe, koeʻuhi ko hoʻo fai ʻa e pango tatau pē ki ha taha kehe, pe ko hoʻo fai e pango ko ia kiate au. ʻOku siʻisiʻi fau ʻa e taimi ia ke veteki ʻa e fakakaukau ko ē. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku totonu ke ke manatuʻi ʻa e foʻi sētesi ko eni ʻe tolu, te u feinga pē. ʻUluaki, ko e ʻOtua ko e ʻofa. Ko e taha ia. Ko hono fakalahi foʻi fakakaukau ko ia, ko e ʻOtua ko e ʻofa, pea ʻi heʻene ʻofa, ko ʻene taumuʻa ke fakamoʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e tolu leva ko ē ki ai e fakakaukau. Ko e ʻOtua ko e ʻofa, pea ʻi heʻene ʻofa, ʻoku ne fakaʻatā kiate koe pea mo au ke tau fou ʻi he ngaahi faingataʻa ʻoku taau, appropriate, pea mo feʻunga, sufficient, ke ne hanga ʻo taʻaki meiate koe pea mo meiate au ʻa e ngaahi ʻulungaanga te tau tō ai mei langi. ʻĒmeni. So, ʻofa pē ʻoku ke lava maʻu e foʻi hokohoko ʻe tolu ko ē, ko e ʻOtua ko e ʻofa. Ko e palani fakalūkufua ke tau maʻu e moʻui taʻengata, pea ko e palani fakalūkufua ko ia te ne fakaʻatā ʻa e ngaahi meʻa kehekehe ke hoko kiate kita. Right? Sai, ʻoku ʻikai ko ʻete sio ki he kakai kehe taimi ʻoku nau fou ai he faingataʻa, ko e sauniʻi koe, koeʻuhi ko ʻenau kovi naʻe fai atu kia koe, pe ko au ʻe he ʻOtua. Ka ko e feinga ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui kinautolu. Pea ne hanga ʻo fakaʻatā ke nau fou ʻi he ngaahi ngāue pango tatau pē naʻa nau fai, koeʻuhi ke ako ai ʻenau moʻui, pea nau liliu ai. Pē ngaahi talanoa he Tohi Tapu, talanoa ʻo Sēkope. Kākā ʻe Sēkope ʻene tamai, pea mo hono taʻokete, tuku ange leva ʻe Sihova ʻa Sēkope ke fefaʻuhi pea mo Lēpani. Talanoa ʻo Tēvita, Tuʻi Tēvita, ʻene hanga ʻo kaihaʻasi e hoa ʻo ʻUlaea. Fakaʻatā ʻe he ʻOtua ʻa e foha pē ʻo Tēvita, ʻApisalome, ke ne kaihaʻasi e fanga mali ʻo Tēvita. Fele, ʻoku fele ngaahi talanoa ia ko eni he folofola. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ke aʻusia ai ʻa e mamahi ʻo e kovi naʻa te fai ʻo fakahoko ki ha taha kehe, ʻoku totonu ke ne ʻomai kia koe ʻa e mahino foʻou. Pea ʻi he mahino foʻou ko ia, ʻoku ne hanga ʻo liliu ai hoʻo moʻui. ʻOfa ange te ke taau pea mo feʻunga, pea mo e puleʻanga ʻo langi. Right? Te u foki mai ki he fakakaukau ko eni ʻi ha fehuʻi ʻe taha ʻanai. Te u ʻalu ki he konga hono ua ʻo e fehuʻi. Ko e fehuʻi hono ua leva, ʻoku anga fēfē ʻa e hū ʻa e fakamolemole ʻa Kalaisi heni. ʻOku totonu pē ke te mahino. Kapau naʻa ku fai ha kovi kia Peni, pea u ʻalu au ia ʻo fai mai ha taha e kovi tatau pē kiate au. Neongo ʻoku ou aʻusia. Neongo ʻoku ou aʻusia ʻa e mamahi ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke hanga he mamahi ia ko ia ʻo totongi fakafoki kia Peni ʻa e kovi naʻa ku hanga fai ki ai. ʻA ia ko e kākā naʻe fai ʻe Sēkope kia ʻĪsoa pea mo ʻAisake, ʻoku ʻikai totongi ʻaki ia ʻa e kākāʻi ʻo Sēkope ʻe Lēpani. ʻIkai ʻaupito. Levitiko vahe 19 pea mo e veesi 18, ʻoku pehē ʻe Sihova kiate koe, ʻoua naʻa ke totongi kovi pe anga fakamolokau ki he fānau ʻa ho kakai, ka ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe, ko au ko Sihova. Ko e taimi ʻoku hū ai e fakamolemole ʻa e ʻOtua, ʻoku tala atu ʻe Sihova, ko au ko Sihova. Ko Sihova ʻoku ne fai ʻa e tufa totongi. Ko koe pea mo au ko ʻeta fatongia, ko e ʻofa. Ko e hā hono ʻuhinga, Loma vahe 5 pea mo e veesi hono 8. He naʻe fakahā ʻe Sihova ʻa e ʻofa kiate koe pea mo au ʻi he meʻa ni, lolotonga ko e kau angahala kitautolu, ne pekia ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau maʻu ai ʻa e totonu ke tau sāuni pe tau katakataʻi ha taha ʻoku tō ki ha kovi. ʻOua naʻa ngalo, ʻoku fakaʻatā he ʻOtua ʻa e tokotaha ko eni ke tō ki he kovi, koeʻuhi pē ke ne maʻu ʻa e liliu ʻa e moʻui, ke ne maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Kuo pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu, lolotonga pē ʻetau fai angahala, kuo fakamolemoleʻi tautolu ʻe Kalaisi, ko e meʻa tatau pē ʻoku fakaʻamu ʻa Kalaisi ke tau fai maʻa e niʻihi ʻoku nau tō ki he faingataʻa, pe ʻoku nau fai mai ha kovi kiate kitautolu. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e Takete, kae ʻumaʻā e tehina, ʻa e talanoa mahino ki he konga ko ia e lēsoni. Te tau hoko atu ki he ʻaho hono hoko, pea mo e konga hoko e lēsoni, Siosefa pea mo Penisimani. Tangataʻeiki faifekau, fakamolemole, ke talanoa mai angē ki he taimi naʻe foki mai ai ʻa e fanga taʻokete ʻa Siosefa mai pea mo Penisimani, pea mo e lēsoni ʻoku malava ke tau ako pea mei ai. ʻUluaki fononga foki heʻenau foki naʻe tuku ʻa Simione, koeʻuhi ke fakapapauʻi te nau toe foki mai pea ʻomai ʻa Penisimani. Pea ʻoku ou fehuʻi ko e hā hono kehekehe. Fononga ʻuluaki talamai naʻe iku ʻo tuku pilīsone kinautolu. Fononga hono ua, ko e tuai pē ʻenau fotu mai pea vakai atu ʻa Siosefa kia Penisimani, naʻa ne tuʻutuʻuni ki he tauhi ʻapi, ʻave pea teu ʻa e kai koeʻuhi ko e kau tangata ni. Pea mahino kiate kitautolu ʻa e talanoa ia, teʻeki ai foki ke ʻiloʻi he fanga taʻokete ia ko Siosefa eni. Pea ʻoku nau ʻalu pē mo ʻenau tālafili, he ʻoku ʻi ai ʻenau tokanga ki he mahuʻinga ko ē ʻo Penisimani. Ka ʻikai ke mau toe foki mo ia, kuo ʻosi lea pē ʻa e tangataʻeiki ia, ka mou ka foki mai ʻoku ʻikai ke mou foki mai pea mo Penisimani, ko hoku sino eni ʻe mate ʻi he mamahi pea ʻave au ki faʻitoka. Pea ʻoku hangē pē ʻoku nau kei talatalanoa pē he ngaahi founga ko ia ʻa Siosefa pe ko e moʻoni koā. Ka neongo ia, naʻe teu e fuʻu kātoanga. Pea ʻoku talanoa he taimi ko ē naʻe aʻu atu ai ko ē ʻa Siosefa, ʻo ne ʻuma ko ē kia Penisimani, naʻe ʻikai ke toe lava ke taʻofi hono loʻimata. Naʻa ne hū leva ki loki ʻo tangi telia naʻa ʻilo ʻe he fuʻu kakai ni. ʻOsi mahino pē foki, ko Siosefa ko e lahi ia ʻi he fānau ko ia ʻa Lesieli, pea ko e siʻisiʻi taha eni ʻa Penisimani. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mahino ʻi he talanoa ko eni, talamai he foʻi fakakaukau ʻoku ou loto ke fai e tokanga ki ai. Naʻe kole meesi foki ʻa Siosefa ki hono fanga taʻokete, naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo tali ia. Ka tau sio ki he hū mai ko ē ʻa Penisimani, hangehangē ʻoku hū mai ʻa Penisimani ia ko ha faʻahinga meʻa ia ke fai meesi ai ʻa Siosefa ki he fuʻu kakai naʻa nau hanga ʻo feinga ke fakapoongi pe fakatau atu ia. Tau sio ki he faʻahinga ʻofa ko ē naʻe maʻu ko ē ʻe Siosefa, mo e mahuʻinga ko ia ʻa Penisimani ki he fononga hono ua. Pea ʻoku ou tui ʻe toki talanoa mai ʻa e toketā ki he konga ko ia. Pea ko e tufa mai ko ē ʻenau meʻakai, kuo liunga nima mai e meʻakai ia ʻa Penisimani he toenga e kau tama ko ē. Ka ʻoku nau talanoa, hala ke nau ʻilo, ʻoku ʻiloʻi pea mahinoʻi ʻe Siosefa ʻenau talanoa ʻoku fai. Pea koeʻuhi ko ʻene fanongo totonu ko ē ki he ngaahi talanoa ko eni, naʻe mahinoʻi leva ʻe Siosefa, tā ko e kau tama ni kuo nau liliu moʻoni. Kuo liliu moʻoni mei he loto tāufehiʻa, kuo ʻi ai ʻa e loto fakatomala. Mālie ko e hū mai ʻa Penisimani, kei ʻi ai ha faingamālie ke nau tangutu ai, pea nau maʻu meʻatokoni, pea lava ke fai hono langa hake ʻa e feohi, vā feohi ko ē kuo motuhia ʻi he fuʻu taʻu ko ia ʻe 20. Pea ko e koloa ia ʻi he aʻu mai ko ia ʻa Penisimani, pea feʻiloaki pea mo Siosefa. Te u ngata atu pē ai ka toki fakakakato atu e palōfesa e fakakaukau. Mālō ʻaupito, toketā. Mālō ʻaupito e faifekau, ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa ke tānaki ki ai. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke faʻa fakatokangaʻi he kau fanongo, ko e ʻaho kotoa pē he lēsoni, ko e fehuʻi ʻuluaki, ko e fehuʻi ia ʻoku nofo ai e lito e lēsoni. Ko e fehuʻi fika ua, ko e toki tānaki mai pē ha meʻa ki he fehuʻi ʻuluaki. Mālō ʻaupito Faifekau hono ʻomai e māʻopoʻopo e ʻaho ʻuluaki, e konga ko ē e lēsoni, Sunia, hoko atu. Talanoa mai angē ki he siviʻi ʻe Siosefa hono fanga taʻokete, pea mo e ngaahi founga ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo siviʻi ʻaki ʻa kitautolu. ʻE fakamālō lahi atu ʻe Peni Feui, pea fakamālō atu ki he faifekau ʻa e tali fakaʻofoʻofa ki he konga ko eni ʻo e lēsoni, ʻa e fakamatala mai ngaahi sivi. ʻOku ke ʻilo ko e ngaahi sivi ʻa Sihova. Kapau te tau lava pē ko e sivi, ko e test. ʻOku ʻi ai e sivi ko e prove, proving. ʻOku fele ngaahi, ko e hā hono, ko e Tonga lelei ki ai, hono ngaahi fōlinga, tulou atu, ʻo e ngaahi sivi ʻa Sihova, ke fakapapauʻi ʻoku tau feʻunga mo taau mo e puleʻanga. Mahalo ko hono fakalea ia. Sai, ko e talanoa ko eni ko Siosefa pea mo ʻene fanga taʻokete. Ko e taha ngaahi sivi naʻe ʻange ʻe Siosefa kia nautolu, naʻa nau foki ko ē heʻenau haʻu ʻuluaki naʻe faʻo ʻa e silini ʻi loto ʻenau ngaahi kato pea nau foki mo ia. Pea aʻu atu ko ē fanga taʻokete ke nau foki heʻenau tamai, ʻo ʻoange atu e fakaava ko ē meʻakai, ʻoku ʻi ai ʻa e sēniti. Naʻa nau foki mai mo e silini ko ē fakafoki. Hono fakalea ʻe taha, naʻe sivi ʻe Siosefa ʻenau faitotonu. Ko e sivi hono ua naʻe ʻosi lave ki ai e tangataʻeiki faifekau fakaʻofoʻofa ʻaupito. Naʻe liunga nima ʻa e hikinga ia ʻa Penisimani, kae taha pē toenga ia. Naʻe siviʻi ʻe Siosefa ʻa e fakafōtunga totonu honau loto. Ko e tolu leva, ʻa e sivi fakaʻosi pea ʻe fai ki ai e talanoa, ʻanai ange ʻa e ipu. Ipu ko ē naʻe faʻo ʻi he kato ʻa Penisimani. Pea ko fē ko e taimi naʻe siʻi haʻu ai ko ē ʻa Penisimani pea tō ai e lea ʻa Siosefa, ʻe hoko e tokotaha ko eni naʻa ne ʻi ai e ipu, ʻe hoko ia ko hoku sevāniti ʻo taʻengata. Pea fai ai ko ē tangi ʻa Suta. Tukuange muʻa ke ma fetongi tuʻunga. Ko e sivi hono tolu ia, ko e siviʻi moʻoni ʻa hoʻo ʻofa. Ko hai ʻoku ke ʻofa ki ai, ko fē feituʻu ʻi ai hoʻo ʻofa. Ko e ngaahi sivi ia, ko e sivi ʻete faitotonu, fakafōtunga hoto loto, pea mo ʻete ʻofa. Loi ko e talanoa ko ē ʻa Mātiu vahe 19 veesi 16 ki he 22, talanoa ki he talavou, ko e pule tuʻumālie, rich young ruler. Naʻe fai e sivi ko eni, naʻe kakato kātoa pē sivi ko eni ki ai. Siviʻi ʻene faitotonu. Fakalau atu he ʻOtua ki he talavou ko eni, kuo ke fai nai ʻeku ngaahi fekau? Pea fakalau atu foʻi fekau ʻe fā. Nima ki he hiva, ka ʻikai fakalau atu e fekau fakaʻosi, ʻoua naʻa ke mānumanu. Ko e fekau ia naʻe ʻikai ke lau. Siviʻi hono loto, ʻalu ʻo fakatau ʻa e koloa pea ʻave ki he masiva. ʻOku ou tui pē kapau naʻe pehē atu, ʻalu ʻo fakatau ʻa e koloa, pea ke fai hoʻo loto ʻaki e silini ʻoku ke maʻu, ʻoku ou tui pē naʻe ʻalu pē talavou ʻo fakatau ʻa e koloa. Fai pē ʻene sivi, siviʻi e loto, tuʻunga ʻoku ʻi ai e loto. Pea ko e sivi fakaʻosi, ke ʻofa moʻoni ʻa Sihova, ko e muimui atu ʻo e foʻi sivi ko ia, pea ke haʻu ʻo muimui ʻiate au. Pea tafoki e talavou mo e mamahi lahi. Pea fononga hono hala. ʻOku pehē pē siviʻi tautolu ʻe he ʻEiki. Siviʻi ʻetau faitotonu, siviʻi e tuʻunga totonu ʻoku ʻi ai hotau loto, pea siviʻi ʻa ʻetau ʻofa, pe ʻoku tau ʻofa moʻoni koā ʻia Sihova pe ʻikai. Ko e fakakaukau ia he tānaki atu ki he konga ko eni ʻo e lēsoni. Mālō pē. Mālō ʻaupito ē Sunia, mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau. Tau hoko atu ki he ipu. Konga hoko ia ʻo e lēsoni. Tangataʻeiki faifekau, ʻe talanoa mai angē ki he tali ʻa Suta kia Siosefa, pea mo e lēsoni ʻoku tau lava ʻo ako mei ai. Kimuʻa ko ē ke fononga mai ʻa e fanga taʻokete hono ua ko ē ki ʻIsipite mo Penisimani, naʻe hoko ʻa Suta ko e kalenitoa ia kae lava ke tukuange maʻa Penisimani. He ko e tukupā ia ʻa Suta, te u fua ʻe au ʻa e malaʻia pea mo e nunuʻa ko ia ʻo kapau he ʻikai ke mau foki mai mo Penisimani. Pea ʻoku mahino ʻi heʻenau aʻu atu, pea ko e teu eni e foki ki ʻapi hono ua eni. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe Siosefa, faʻo ʻenau tangai ke fonu, fakafoki ʻenau paʻanga, pea ko e tangai ko ē ʻa Penisimani ke faʻo ai ʻa ʻene ipu. Ipu mahuʻinga eni ia Siosefa. Pea ko e tuai pē ʻenau fakangalongalo atu ʻenau fononga naʻe toe fekau e tauhi ʻapi ke ʻalu ke kumi e ipu ko eni. Sio ki he foʻi set up ko eni. Ē? Pea ko ʻenau foki mai mahino ne hua pea ʻilo ko e ipu ē ʻia Penisimani. Tau sio loto mai e faʻahinga ongo ko ē ʻia Siuta. Ē? Pea mo e toenga e fanga taʻokete. Ē? Pea ko e foki mai ko ē kia Siosefa ke fai e fakamatala. Ko Siuta eni naʻe vaʻevaʻe muʻa. Pea kimuʻa ke u lave ki he konga ko ia, tau fehuʻi. Hā e ʻuhinga, naʻe totonu ko Lūpeni ia, ko e lahi, ke hoko ia ko e tangata lea maʻanautolu, ka ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻasi hake ai ʻa Siuta ʻi he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Manatuʻi ko Siuta naʻa ne fekau fokotuʻu atu ē, tau fakatau e tamana ki he kau fononga e kau ʻIsimeʻeli ko ena. Fakatau ia, ko ia naʻa ne fokotuʻu atu ke fakatau. Pea mahalo ʻoku lele ola Siuta ke fakaleleiʻi e kiʻi foʻi fehālaaki ko ia, pea ʻikai ke ngata ai mo e tukupā ko ē naʻa ne fai ki heʻene tamai. Ka tau sio ki he meʻa ko ē naʻe lea ʻaki ko ē ʻe Siuta, talaange ʻe Siuta. Te u totongi ia, te ke maʻu ia ʻi hoku nima kapau ʻe ʻikai. Ko ʻene lea eni ko ē kia Sēkope. Ē? Te u toe ʻomi ʻo tuku ia ʻi ho ʻao ke ʻiate au hono kovi ʻo taʻengata. Pea ko e lea eni he veesi 33 e vahe 44 ʻo e tohi Sēnesi. Pea ko eni, ʻoku ou kole kiate koe, Siosefa. Tuku ke nofo ʻa hoʻo tamaioʻeiki ko e pōpula ki heʻeku ʻeiki. Ko e fetongi ʻo e tama. Kae tuku ke ʻalu ʻa e tama mo hono taʻokete. ʻOku ou tui pē ʻi he fakakaukau ko eni. Ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia he fakakaukau ko eni, ko e faʻahinga loto mo e faʻahinga laumālie ko ē naʻe ʻafungi ʻi he kuohili, mo e tāufehiʻa ʻi he kuohili, ko eni kuo kehe hono talanoa. Ko e tama ko ē naʻe loto ke tāmateʻi mo fakangata ʻene moʻui, ko eni ʻoku loto ke ʻalu hake ke hoko ko e fetongi. Tau sio ki he mālohi ʻo e ivi ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua, pea ʻikai te u lave atu au, ʻoku ou fakamolemole atu Palōfesa Sunia naʻa ku ala loto ʻapi atu. Kae tuku muʻa ke ʻomi e foʻi fakakaukau ko ia ke nofo ki ai ʻetau fakakaukau. Fāmili ʻo e siasi, fiemaʻu kitautolu ke tau hoko ko Siuta ʻo ʻikai ke fokotuʻu ke fakatau atu ʻa hai mo hai, ka ko e Siuta ko eni, ke tau loto lelei mo loto fiemālie ke u kovi au kae lelei e tama ko ē mo hoku kaungā fononga. Ko e laumālie eni ʻoku fiemaʻu ki hono siasi ʻi he ʻaho fakaʻosi, ʻoku ʻikai ke totonu ke tau moʻui pē ʻiate kitautolu, kiate kitautolu pē. Kae lava ke tau sio ki hotau kaungā fononga, ko e hā ha meʻa te u fai ke u fua kolosi ai, kae moʻui pea lelei ai ʻa hoku kaungā fononga. ʻOku ou lepa atu ē Telia naʻa ku malanga au kae hili ange ko ia ko ʻetau ako lēsoni pē. Mālō ʻaupito, Toketā. ʻAupito, tangataʻeiki faifekau. Sunia, ʻe tau aʻu mai ki he konga ko eni ʻo e talanoa ʻa e lea ʻa Siuta. Ko e hā hoʻo fakakaukau ki he mafiosi? Talanoa mai ai. Fakamālō atu ē tangataʻeiki faifekau, faʻiteliha ko hoʻo tānaki ʻoua te ke toe tuku. Lele ko ia ki heʻene lelei taha, ki heʻene fakaʻosi ko māfana e fanongo ʻa e fakakaukau ʻoku ke vahevahe mai pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he tānaki. Naʻe lave ʻa Peni ʻanenai ki he fakaleveleva ʻa e ʻOtua. Ko e fehuʻi, ko e mafi fakaleveleva. Tuku pē muʻa ke u lau atu ha ongo veesi ʻe ua pea u talanoa, ʻosi kakato talanoa ia ʻa e faifekau kia Siuta. Ko tau lata veesi 2. ʻAisea vahe 55 veesi 8 pea mo e 9. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ko hoʻomou ngaahi mahalo ʻa ʻeku mahalo. Pea ʻoku ʻikai ko hoʻomou ngaahi hala ʻa hoku ngaahi hala. He ʻoku hangē ʻoku māʻolunga hake ʻa e ngaahi langi mei he māmani, ʻoku pehē hono māʻolunga ʻo hoku ngaahi hala, pea mo ʻeku ngaahi mahalo ʻi hoʻomou ngaahi mahalo. Veesi ia ʻe taha ke lau atu ko e veesi hono ua leva, ʻoku haʻu mei he tohi ko ē ʻa Loma, vahe 8 pea mo hono veesi hono 28, pehē hono lau. Pea ʻoku tau ʻilo ʻoku fengāueʻaki fakataha ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ke lelei ai ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻa kinautolu kuo ui ʻo tatau mo ʻene tuʻutuʻuni. Te u toʻo mai pē ʻa e ua. Te u kamata pē ʻia Suta, te u fakaʻosi kia Sēkope. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku hū ai e vahe 38 ʻi he vahaʻa ʻo e vahe 37 pea mo e vahe 39? Ko e vahe 37, naʻe fakatau ai ko ē, naʻe fokotuʻu ai ʻe Suta ke fakatau ʻa Penisimani. Pea naʻe fanongo kātoa ʻa e fanga tehina, tuku kehe ange kau taʻokete, ʻa Suta kia Suta. Ko Suta ko e fika fā ia. Ka ke manatuʻi ko e aʻu mai e talanoa ki he tuʻunga ko eni, ko e ʻuluaki Penisimani, ʻa Lūpeni naʻe ʻalu ia mo e sinifu ʻo ʻene tamai. Līvai pea mo Simione naʻa na tāmateʻi naua e kau Sikemi. Ko e ʻuhinga ia naʻe tō ai ʻa e fakafalala ʻa Sēkope mo e toenga fanga taʻokete ʻia Suta. Pea ko Suta naʻa ne fai e talanoa, fakatau atu ʻa Siosefa. Pea naʻa nau fanongo kātoa kia Suta. ʻI he vahe 43 eni ʻoku ou lave ki ai, tangataʻeiki faifekau, ko Suta eni ʻoku ne fai e tangi. Fakafoki mai muʻa ʻa e tamasiʻi ke foki, tuku ke u nofo au ia ʻo fetongi hono tuʻunga. Pea ko e fehuʻi leva, ʻoku anga fēfē ʻa e ʻalu ʻa Suta mei he fakatau ʻa Siosefa ki he te u fetongi tuʻunga au pea mo Penisimani? Ko e vahe 38 ia. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai, te u toe talanoa pē ki ai. Hanga he ʻOtua fakaʻatā ʻa Suta ke mate hono fanga foha. Ko e lau pē ʻa e folofola vahe 38. Ke aʻusia ʻe Suta ʻa e mamahi ko ia, pea mahalo pē ʻoku aʻusia ai ʻe Suta ʻa e mamahi ʻene tamai he mole ʻa Siosefa. Ko e haʻuʻanga ia ʻa e liliu. Sai, toʻo hake ia, tuku ke tafaʻaki. Tau talanoa eni ki he ngaahi founga ʻa e ʻOtua. Ko e hā e meʻa naʻe fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke ʻave ʻa Siosefa? ʻOku ʻikai ko ʻene loto ke fakatau pōpula ʻa Siosefa, ka naʻe ʻikai ke hanga he ʻOtua ʻo taʻofi. Vahe 35 ko ē tohi ko ē ʻa Sēnesi, naʻe fekau ʻe Sēkope ʻa e fānau, mou haʻu ke tau ʻalu mei Sikemi naʻe fai ai e pango ko ē ʻia Taina, tau ʻalu ki Pēteli. Pea ʻi Pēteli naʻe tuʻutuʻuni ai he pēteliake, ʻomai kātoa homou ngaahi tamapuā ʻo tanu. Pea langa mo ʻenau ʻesi feilaulau ke fai ai ʻenau lotu. Pea haʻu kātoa ʻa e fāmili mo ʻenau ngaahi tamapuā ʻo tanu. Ko e tokotaha pē naʻe lēkooti, naʻe ʻikai ke haʻu mo ʻene tamapuā ke tanu, ko Sēkope. Ko e hā koā ʻa e ʻaitoli ʻa Sēkope? Ko Siosefa. Tukuange he ʻOtua ke mole e tamasiʻi, kae maʻu ha faingamālie ʻa e tamai ko eni ke ne aʻusia e puleʻanga langi. ʻĒmeni. Ko e vahevahe atu ko eni, haʻu pē pea mo e aʻusia he mole kuo hoko he fāmili. ʻOku haʻu ai e fakakaukau. Hanga he ʻOtua fakaʻatā. Pea ʻoku ou talanoa eni ki he, naʻa ku lave ʻanenai ki he Saame. Ka ko e ngaahi founga ʻa e ʻOtua ʻoku misiteli. Fiemaʻu he ʻOtua ke taʻaki ʻa e ngaahi ʻaitoli. Ke founga pē ʻaʻana, koeʻuhi ke tau taau pea mo feʻunga pea mo e puleʻanga ʻo langi. ʻOku kau e talanoa ʻa Siosefa he talanoa ʻoku eʻa ai e mafi ʻa Sihova. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE misiteli ʻene ngaahi founga. Tānaki atu ki ai ko e fuʻu puleʻanga hau ʻo ʻIsipite. Mei he taupotu taha, Potifa, ko e pule ki ʻolunga, pea pehē hifo ki pilīsone, from the highest to the lowest, aʻu kia Felo, aʻu ki he puleʻanga ʻo ʻIsipite, ʻa e feinga ʻa Sihova ke fakamoʻui, fakafoʻituitui, pea fakamoʻui fakakātoa ʻa e puleʻanga. Ko e ngaahi founga ʻa e ʻOtua ʻoku misiteli. Hangē pē ʻa e veesi. ʻOku ʻikai toe ʻi ai hono ua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tatau, ʻoku taha pē ʻa Sihova. ʻOku ne ngāueʻi kātoa, kātoa ʻetau ngaahi fili hala ʻatautolu ʻi he fuʻu mafi pē, pea mo e ivi ʻoku ne maʻu, mo e poto fakaʻotua ʻoku ne maʻu, ke ne hanga ʻo fakatonutonu, pea mo ʻene fakaʻamu ke fakamoʻui ʻa kitautolu hono kātoa pē. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ʻe Peni, ko e Mālō ʻaupito. ʻE ongo tokoua, fakamolemole pē, ʻoku ʻi ai pē ʻetau lea faka-Tonga, ko e papu noa. Ka te u kiʻi hū atu pē ha kiʻi miniti, hafe miniti pē. Mālō. Ko Suta kia Sese, meia Sese kia Tēvita. Pea meia Tēvita, ʻoku haʻu mei ai e laione, ʻoku tau ui ko e laione ʻo Suta. Naʻe lau ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻanenai, naʻa ne fetongi ʻo e tama, ko e konga e lēsoni. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e hako ʻo Suta ko eni, naʻa ne fetongi kitautolu. Tau hoko atu. ʻAho Pulelulu. Talanoa mai ange e tangataʻeiki faifekau ki he taimi naʻe fakahā ai ʻe Siosefa ki hono fanga taʻokete pea mo hono tehina, ko ia ko Siosefa, naʻa nau fakatau ki ʻIsipite, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Toʻa pē ʻa Siosefa ke kei fufū pē. Ko e teuaki e foki hono ua, ē? Teʻeki ai pē ke mahino ki he kau tama ni ko Siosefa ia. Pea tālunga, pea mo e kupuʻi lea ko eni ʻoku tala mai ʻi he veesi 34, vahe 44 tohi Sēnesi. He koeʻuhi ʻe fēfeʻi ʻeku faʻa ʻalu ki heʻeku tamai, kae ʻikai ʻiate au ʻa e tama. Telia naʻa ku mamata ki he kovi ʻe hoko ki heʻeku tamai. Ko e kiʻi kupuʻi lea eni, naʻe ʻikai ke toe lava ʻe Siosefa ʻo pukepuke hono loʻimata pea mo hono leʻo. Pea ʻoku ou tui ko e tangi ko eni ko e tangi fakafoa. Pea ne fekau e kau tangata ʻIsipite ke nau hū ki tuʻa. Ko e toe pē fanga taʻokete. Pea naʻe aʻu ia ki he fale tuʻi, ʻa e vanavanaiki atu ʻa e leʻo ko ia ʻo e tangi ko ia ʻa Siosefa. Pea tala mai ʻi heʻene tangi ko ia, pea hū e kau tangata ki tuʻa. Pea pehē ʻe Siosefa ki hono tokoua, ko Siosefa au, ʻoku kei moʻui ʻeku tamai. Veesi hono 4, veesi hono 5, pea ko eni ʻoua naʻa mou mamahi, pe ʻita kiate kimoutolu, koeʻuhi ko hoʻomou fakatau au ki heni, he naʻe fekau au ʻe he ʻOtua ke u muʻomuʻa ʻiate kimoutolu ke fakahaofi hoʻomou moʻui. ʻĒmeni. Talanoa fungani ʻoku lave ki ai ʻa Sunia. Ki he ngaahi kupukupuʻi fakakaukau tefitoʻi moʻoni fakafolofola, kuo hanga ʻe he talanoa ni ʻo huluʻi mo fakaʻata mai kiate kitautolu. Neongo ʻa e fuʻu vā mamaʻo he fuʻu taʻu ko ia, ka ko e foʻi filo mo e afo ʻoku fai ʻaki hono haʻi ʻo e fetuʻutaki pea mo e vāofi ko ē ʻo e feohi, tala mai ko e foʻi māfana ko ia heʻikai lava ha taha ke ne hanga ʻo veteki. Pea tau sio ki he toe tānaki mai maile taha ia kia Siosefa. Naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo ʻeke ʻene totonu, ʻi ai hono mafai ke totongi fakafoki ʻa e kovi ʻa e kau tama ko eni. Ka naʻe malava fēfē ke ne lea ʻaki e lea ko eni? Sai pē meʻa naʻa mou fai, ke u muʻa mai au, ke meʻangāue kiate au ʻe Sihova, ke mou moʻui ai. Anga fēfē? ʻE fāmili ʻo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ke toe foki mai hotau ʻEiki. Ko e talanoa eni, ko e talanoa eni kiate koe pea mo au. He ko langi ia ko e kakai toʻa pē ke hū ki ai. ʻIkai ke ʻi ai ha kau fakaʻīʻī, pea ʻoku ʻikai ko e toʻa ko eni ke tau hopo ki hala pole fuhu mo e afua. ʻIkai, ko e toʻa ke uikuʻi hoku kita. Kae lava ke hā mai e foʻi maama ʻi he tali ko ē naʻe fai ʻe Siosefa. ʻEne fakahoko atu, ʻOua te mou ilifia, ʻoua te mou teki. He ko e ngāue ko ē naʻa mou fai naʻe tonu, ke tonu fēfē? Ke makatuʻunga hono meʻangāue ʻaki au ʻe he ʻOtua, ke u ʻi heni, ke mou moʻui ai. ʻE fāmili, ko hota fakakoloa ia ʻi he talanoa fungani ko eni, pea ʻoku ou tui ʻe hoko pē ia ko e tāpuaki kiate kitautolu. Kau lepa atu he, tuku atu ki he palōfesa ke ne toki fakakakato mai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau Sunia. ʻOku malava fēfē nai ke tau manavaʻofa kiate kinautolu ʻoku nau fai mai ha kovi kiate kitautolu? ʻI ai nai ha ngaahi talanoa he folofola ʻoku tau lava ʻo sio ki ai ke fakamamafaʻi ʻaki ʻa e fakakaukau ko eni? ʻOku ou fakamālō atu ki he faifekau ʻi he konga ko eni ʻo e lēsoni. ʻOku fele ngaahi talanoa ia. Ka ʻoku ou tui pē ko e talanoa fisifisimuʻa taha ʻa e talanoa ʻo Kalaisi he kolosi. Talanoa ia. Naʻe anga fēfē ʻa e lava ʻa Kalaisi ʻo lea ʻi Ketisemani ʻo pehē. Ka ʻoku faingamālie toʻo ipu ko eni pea meiate au. Ka ʻoua ʻe fai hoku loto, kae fai e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. Pea aʻu ki he kolosi, ʻa ʻene lea pea pehē, ʻEiki, fakamolemoleʻi muʻa kinautolu, ka ʻikai ke nau ʻilo ʻenau meʻa ʻoku fai. ʻOku anga fēfē ʻa e lava ʻa e Kalisitiane ʻo aʻusia ʻa e tuʻunga ko eni? ʻOku ou tui pē ʻoku lahi pē ngaahi tali, pea taha fakafōtunga pē ʻene tali. Ka ko e mei he talanoa ʻa Siosefa, ʻoku haʻu e fakakaukau. Ko e ʻuluaki, ʻoku totonu pē ke mahinoʻi he tangata pea mo e fefine Kalisitiane kotoa pē, ko e hala ʻoku tau fononga ai, ʻoku fokotuʻutuʻu pea meia Sihova. Pea ʻoku ne tataki ʻetau ngaahi ʻalunga kotoa pē. Tohi ʻa Saame vahe 105. ʻOku ʻikai ke ʻasi ʻetau lēsoni, ka ʻoku hiki ai e lēkooti e talanoa ʻa Siosefa. Saame vahe 105. Te u lau atu pē veesi 19. Pehē he folofola. 105 veesi 19. ʻO aʻu ki he ʻaho naʻe hoko ai ʻene, oh, sorry, veesi 17. Naʻa ne fekau ʻa e tangata ke muʻomuʻa ʻiate kinautolu. ʻIo, ko Siosefa, ʻa ia naʻe fakatau ke tamaioʻeiki. Pea naʻa nau fakamamahiʻi. Pea naʻa nau haʻi ʻaki hono vaʻe ʻa e ngaahi haʻi naʻe tuia ʻi hono kiā ʻaki ʻa e ukamea. ʻO aʻu ki he ʻaho naʻe hoko ai ʻene lea, naʻe ʻahiʻahiʻi ia ʻi he folofola ʻa Sihova. Ē? Naʻe hoko atu pē, pea mo hono promote ʻa Siosefa, hoko atu e veesi. Ka ko e taimi pē ʻoku te mahinoʻi ai, ko e hala fononga kuo hanga he ʻEiki ʻo tokateu pe tofa maʻau pea mo au. Pea kapau ko e lelei, pea kapau ko e kovi, ka ʻoku te mahinoʻi, ʻoku te ʻaʻeva mo Sihova ʻi he hala kuo hanga ʻe Sihova ʻo kotofa maʻatautolu. ʻOku totonu pē ke te maʻu ai pē mo e mahino. Haʻu ai pē mo e mahino. Ko e kovi ʻa e kakai kehe ʻoku fai mai kia kita, ko e kovi. Ka ko e kovi kuo fakaʻatā ʻe Sihova ke fai ʻaki hono fakanaunau kita, ke teuʻi kita ki he ngāue mo e lakanga kuo ne ui kita ki ai. ʻO foki ia ki he talanoa ʻa e faifekau ʻanenai, hono fakanaunau kita. He ʻoku ʻikai ke fakanaunau ʻete moʻui ʻe kita he taimi ko ē ʻoku ʻalu fiemālie e fononga. ʻOku ʻikai ke fai e fakanaunau he taimi ʻoku fonu ai e moʻui he ngaahi lelei. ʻOku fai e fakanaunau ʻo e moʻui he taimi ʻoku te fehangahangai ai pea mo e palopalema, fehangahangai ai mo e kovi, ko e taimi ia ʻoku toki ako ai pea fakafuo ai ʻe Sihova ʻa e moʻui. Ko e taimi ʻoku te maʻu ai e mahino ko ia, ʻoku haʻu leva mo e fakakaukau, ʻikai, ʻoku ʻikai ke tonu ke nofo ʻa e tāufehiʻa ʻi loto ʻia kita. Koeʻuhi ʻoku fakaʻatā ʻe Sihova. Ko e meʻa pē ke te fakapapauʻi ʻia kita, ʻoku te falala mo tui mo nofo maʻu ki he ʻEiki. Koeʻuhi ka te lavaʻi ʻaki ʻa e hala fononga. Ko e ua pē kiʻi tānaki atu pē ki he fehuʻi pē ko eni. He ʻikai ke te malava ʻe kita. Heʻikai ke te malava maʻu e mahino ko ia, kae maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi loto he moʻui. Pea ko e taimi ʻoku te maʻu ai e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku te maʻu ai pē ʻa hono fua. Pea toki meʻa pē ʻo lau atu Kalētia vahe 5, veesi 22 mo e 23, ko e ʻuluaki foʻi lea pē, pea ko e fua ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻofa. Ko e maʻu pē ʻofa ko ia, mo e mahino ʻoku tataki ʻe Sihova e hala fononga, ʻoku ʻikai ke toe nofo e tāufehiʻa ʻi loto, ʻoku faingofua leva ʻa e fakamolemole, ʻo hangē pē naʻe fai ʻe Kalaisi ʻi he kolosi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ongo tangata, ʻa e vahevahe lēsoni ki he uike ni. Ko ʻetau aʻu mai ia ki he fakaʻosi ʻo e lēsoni. Pea ko e moʻoni, ʻoku fonu ʻa e kuipū ʻi hoʻomo vahevahe naʻe fakahoko. Fakapapālangi ʻaupito kiate koe, tangataʻeiki faifekau, ʻofa lahi ʻaupito kiate koe, Sunia. Pea ke hanga ai pē, tangataʻeiki faifekau, ʻo fakamāpopo mai ʻetau lēsoni, pea ke fakamolemole mai pē mo ha tāpuaki ʻaki ha lotu ke fakaʻosi ʻaki ʻetau ako lēsoni. Tulou atu pē kae fai talangofua ki he fekau e fakamāʻopoʻopo ko eni. ʻOku ou tui ʻe kiʻi kehe ʻa e fakamāʻopoʻopo te u fai, pea ʻoku makatuʻunga pē ia he kupuʻi lea naʻe tō pē mei he fofonga e palōfesa. Naʻe maʻu mei fē ʻa e ivi mo e mālohi ke lea? Ko e fehuʻi, naʻe tonu nai hono tala ʻe Siosefa e misi, he ko hono fua ē naʻe hoko ko e palopalema ka ʻoku ʻikai ko e maama. ʻOku tonu nai ʻetau fakamatalaʻi ʻa e folofola ko ia? ʻE ongo tehina, ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha kikite ia ko ha kikite ki ha foʻi tokotaha pē. Ko e kikite kotoa pē, ko e kikite ki he kakai. Pea ko e kikite mo e fekau ʻo e folofola ko ia, ʻoku ʻikai fiemaʻu ia ke tau fakangata pē ʻiate kitautolu, ʻoku fiemaʻu ke fakaaʻu atu ia. Pea ke hoko ia ko ha maama, ʻoku ou fakamālō ki he vahevahe lelei ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e fakakoloa lahi moʻoni ia ki heʻeku moʻui. Naʻe tonu pē hono fai ʻe Siosefa. Hono ʻikai ke ʻalu pē meʻa ia naʻa tau sio atu ʻoku hala, pea naʻe totonu ke ʻalu pē ia ʻo hala, pea ʻalu pē ia ʻo ngata. Ka tau sio ki he founga ʻa e ʻOtua, ʻoku ne malava pē ke ne toe liliu hake talanoa Sēkope ke iku lelei. Liliu hake pē ʻa e talanoa e kau tangata ko eni kia Siosefa, iku lelei. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e kelesi maʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. ʻOku tau ʻi fē he houa ko eni? Fakafelāveʻi pea mo e fungani ʻo e talanoa melie ʻo e ʻaho ni. ʻAi tuku pē ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa Saame 121 veesi ʻuluaki mo e 2. Te u hanga koā ki fē ke maʻu mei ai hoku tokoni? Tangata fononga, ʻoku ne fehuʻi, ko e taumuʻa ʻeku fononga, ko e pole te u fehangahangai pea mo ia, ka ko hai te u hanga ki ai? ʻOku ou tui ko e fehuʻi tatau, ʻetau fakafelāveʻi kitautolu pe ʻoku tau tuʻu mei he tafaʻaki ʻo e fanga taʻokete, pe ko Suta, pe ʻoku tau tuʻu mei he tafaʻaki ʻo Siosefa, ka ʻoku ʻi ai ʻetau taumuʻa ʻoku tukufua ki ai ʻetau fononga, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi pole te ne hanga fakafeʻātungiaʻi. Ko e fehuʻi, ʻe haʻu mei fē tokoni, kae lava ke tau lalaka ki muʻa mei he ikuna ki he ikuna? Tali ʻe taha tohi Saame, ko Sihova pē naʻa ne fakatupu ʻa langi mo māmani. Ko e fokotuʻu atu ia ʻe Sihova mo e ʻOtua taki fononga ʻi he fāmili ʻo Sēkope, moʻui ʻa Siosefa, pea tau sio ko e kau mai ʻa Sihova, ʻe iku lelei pē ʻetau fononga. ʻOfa mo e fakatauange, hoko ia ko ha tāpuaki ke tau fakaʻosi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi lahi atu ki he talanoa Siosefa, Sēkope kae ʻumaʻā hono fale. Mālō muʻa ko e ʻOtua tokaimaʻananga, ko e ʻOtua mohu founga, ko e ʻOtua ʻoku fonu mahuohua ʻa e kelesi ʻa e ʻAfiona ʻoku mau lave monū ai ʻi he ʻaho ko eni. Ko e talanoa ē mo e folofola, te mau tuʻu mei fē ke fai ai ʻemau fakafeangai ki he ʻAfiona. Tuku pē muʻa ke mau ʻilo, ko e taumuʻa fungani ia ʻa e ʻAfiona, ko e kumi ki ha sipi kuo mole, ke foki ki ʻapi, ke maʻu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui taʻengata. Tuku ā ke mau tali ʻa e koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni, pea ke mau tutuku ʻaki ia, ʻo hangē ko e talanoa ko eni kuo mau ikuna ʻi he houa ko eni. Fai tāpuekina Peni kae ʻumaʻā Sunia, pea mo e ngāue lahi kuo fai. Tāpuekina ʻa e houʻeiki fanongo kotoa pē, ʻi he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu maʻu ai pē ia ʻo na hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.